Good morning, mga idol. Adi po sa Masbate ako. Aga pa. Adi po an FCC Enterprises. Pag magbakal kamo sin mga makina pangdagat, mga idol, adi di, quality. Brand new. Didi na lang po kamo magbakal. Adi po matagpuan sa Tara, Masbate City. Mga maayo po an inda didi, mga brand new. An inda tanan po, pangkabas-an. Quality gayod, mga idol. Kontraktor, sa kabas-an, tanan na makina, adi po matatagpuan didi. Mga maayo, mga brand new. Mga idol, good morning sa iyo na tanan. Luzon, Visayas at Mindanao, sa buong mundo. Shout out sa iyo na tanan. At sana pagpalain tayo ni Lord, mga idol. Yan lang muna tabi. Sinabi ko lang po sa iyo na tanan na adi po didi, mga maayo po didi an mga paninda na mga makina pandagat, pangkabas-an, mga water pump, mga idol. Shout out, mga palangga, mga idol. Sana blessingan tayo ni Lord, mga idol. Yan lang muna tabi, mga idol. Pinakita ko lang sa iyo. Para po pag magbakal kamo, didi na po sa FCC Enterprises, Masbate City, mga idol. Adi lang po matatagpuan sa Tara. Mga maayo didi an mga makina, mga idol, mga brand new. Salamat sa panonood, mga idol, sa buong mundo. Yan lang muna po tabi, mga idol.